Angka horong ni tulang nami pasahathon ulos. Adong do hata ni natuatua na mandok, di hamu pande nami, panggora na sungkot di langit, parsuara na tondos di tano, pargonsi sitombus dolok, parpanangar na gok di rura. Ro hulahula nami di laho pasahathon balga ni pasupasuna marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Maksud nami dison di hamu pande nami. Gabe, gabe. Marhite uninganingan i baen hamu. Unang marende hamu. Gabe, gabe. Marende hamu sebenarna. Gabe jala horas amang, gabe. Marhite uninganingan i baen hamu. Ulos na mardohonan pasahaton ni angka tulang nami on saluhutna. Gabe jala horas di hamu pande nami. Gabe jala horas raja nami, gabe. Mauliate hamu ma tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe jala horas tulang. On ma hami perwakilan sian hulahulamuna na marhahamaranggi Hutahaean. Suang songon i ma hulahulamuna anak manjae. Sisada tangiang ma hami, i ma hulahulamuna na martinodohon nang songon i anak manjae. Parjolo hupasahat hami ma tangiang nami marhite amangboru nang namboru nami dison. Suang songon i ma di hamuna na mardongan tubu. Di hamuna namboru nami nang amangboru. Sisada tangiang ma hami anggiat dipasahat Debata ma angka pasupasuna tu hamu. Didokkon situatua asa ganjang inna aek ni sumur, ganjangan ma aek ni bondar. Manongtong ma amangborungku nang namborungku dison. Manongtong ma hamu siganjang umur, nang torop ma angka pinompar. Emma tutu. Jala tangiang nami ma tu hamuna amangboru nami namboru nami. Asa eme sitamba tua ma dipeakkon ma tu pinggan pasu. Debata do na martua, manongtong ma ho namboru nang amangboru dipasupasu. Emma tutu. Suang songon i ma di ho berengku, nang songon i dison borungku. Sisada tangiang ma hami dison hulahula na martinodohon, suang songon i hulahula na manjae. Tangiang nami tu ho boru, bagas ma ho marurat tu toru, rugun ma ho marbulung tu ginjang, mardangka ma ho tu siamun, marranting tu hambirang. Tangiang nami sian hulahulam, asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma ho tubuan boru, asa adong ma donganmu saur matua. Emma tutu. Jala arirang ma di ginjang singkoru ma di toru di dolok ni Purbatua. Arimuna be unang be sirang. Gabe ma hamu maranak marboru, asa adong donganmu saur matua. Emma tutu. Sahat ma solu sahat ma tu rondang ni bulan. Leleng ma hamu mangolu, manongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Suang songon i ma na nunga pasahat hami ulos sitorop rambu. Torop ma las ni roha jaloonmuna, torop ma barita na uli, torop ma pasupasu ni Debata tu hamu. Pasahaton nami ulos na ganjang, ganjang ma umurmu. Jala pasahaton nami ma i, marhite anggo Debata do na mangulosi, anggo hami parhitean do hami pasahathon tangiang tu Debata. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma sian hami, mauliate ma. Horas ma jala gabe di hita saluhutna. Molo on ingkon komitmen do ahu, ndang ganjang be hatangku. Ala sintua iba do martugas marsogot, sintua iba do martugas marsogot. Alani di hamu ibebere nami, di berengku omak ni si Andre, di anakku amang ni si Andre. Mauliate ma di Jahowa, di parsaoranta di bagasan partingkian on. Marlas ni roha ma hamu na dua. Nunga marhasohotan be buha bajumi. Alani dohononku tu hamu na dua, tarlumobi ma tu ho, berengku baoa anak hasian. Lam ingkon sehat ma ho. Godang dope na naeng sipaturionmu. Molo hubilangi, tolu di Saguba, dua di Bengkong. Alani, pinta nami tu Jahowa. Tangiangi bapatuam, tangiangi tulangmu tu Debata. Ditambai ma hahipason di hamu na dua. Suang songon i ma nang di ho Andre. Anggo ho tetap ompung ma, unang pe martulang omakmu. Ate. Molo hubereng nangkaning senyummuna na dua, Senyum ni pahompungku si Andre dohot senyum ni pahompungku boru Tagalung sungguh sangat berbahagia. Alani, ndang pola marumpasa au tu hamu na dua, annon ari Kamis pe tabuka umpasa. Anggo sidohononku tu hamu, hiduplah di dalam doa. Doa laho buat pondasi rumah tanggamu. Ho Andre, nga dialap ho pahompungku ni on boru Tagalung on, tangiangkon. Jangan ini jadikan kawanmu bersakit-sakit, bersenang-senanglah. I do tangiang ni hulahula Hutagalung nangkaning, asa donganmu gabe, donganmu laho marsonang-sonang ma antong. Anggo na gabe marhansit-hansit do bonomu, ndang lehonon na hian nantoari. Ate, alani i di ho pe pahompungku boru, boru Tagalung, tangiangkon ni on si Andre on. Asa di bagasan pangaramotion ni Tuhanta ibana mangalului dalan-dalan ni ngolu i di hamu na dua. Alani, tetap ma hamu di bagasan tangiang, masitangiangan ma hamu na dua, molo dung tangiang dibaen hamu pondasi ni rumah tanggamu, pos rohamu, Debata ma na jongjong hot di tonga-tonga ni rumah tanggamuna, gabe dapot ma songon na huhirim nangkaning senyumna i, i ma rumah tangga yang berbahagia. Terakhir dohononku tu hamu na dua, selamat menempuh hidup baru, keluarga bahagia, itulah doa kami semua, tulang ni omakmu. Boti ma hata sian hami. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Tung mansai balga dohononta mauliate tu adopan Amanta na martua Debata. Di siala sian manogot sahat tu botari on, marlas ni roha do hita saluhutna. Di hamu amangborunami, mauliate ma di Tuhan. Nunga diulahon ho sada tanggung jawab na balga, i ma di na pasohothon pahompunami. Sai anggiat ma tutu songon tangiangnami, pangidoannami tu Amanta na martua Debata, las saluhutna hamu amangborunami. Asa timbo dolok martimbang hatubuan ni simarhorahora, Amanta Debata do na martua, ditumpak ma hamu saluhutna amangborunami, gabe las mamora. Emma tutu. Jala on ma antong tangiangnami tu hamu amangborungku suhut sihabolonan. Andor halumpang ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang saur matua ma hamu amangboru namboru. Di na paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma hatangku tu amangborungku dohot tu namborungku. Tu pahompunami, si Andre dohot boru Tagalung. Amang, di na mamungka rumah tangga, tidak segampang membalikkan telapak tangan. Holan sada do kuncina. Tutupi kekurangan istrimu dengan kelebihanmu. Begitu juga istri. Tutupi kekurangan suamimu dengan kelebihanmu. Jangan sampai permasalahan keluar dari dinding rumah. Cukup kalian yang tahu ya, Mang, ya. Hanya satu kata, terima, terima, dan berterimalah. Segala sesuatu pasti diberikan Tuhan apa yang terbaik buat rumah tangga memang ya. Dison adong do huboan hami. I ma ulos na ganjang. Sai ganjang ma antong barita gabe begeonnami sian rumah tanggamuna. Ulos sitorop rambu. Torop ma pinomparmuna songon hata ni na matua na mandokkon, bintang rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, pahompu, boru pe tung torop. Emma tutu. Jala dipantikkon hujur di topi ni topian. Tu dia hamu mangalangka mangalului ngolungolu, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amangboru, namboru na burju. Dung sidung annon huampehon hami ulos na ganjang sitorop rambu, i ma parhitean parbue holongnami. Molo tung pe pintor marhehean na uli hami sian bagasmuna on, napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe padaodao, tondinta i ma tongtong gomos marsigomgoman. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma tadok parjolo tu Debata Jahowa. Tarpuji ma Tuhan, di hagogoon ni las ni roha di ulaonta sadari on. Marhite asi ni rohana, Pinatupana marhite dame dohot holong mardalan ulaon on di bagasan las ni roha. Naeng dohononnami sesuai dohot hombar tu undanganmuna berenami dohot borunami, ro do hami naeng dison tulangmuna. Dohononnami tu hamu, songon na nidok ni natuatua dohononnami, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho bere dohot borunami, pairingiring patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ditambai Debata ma di hamu ganjang ni umur, las ni roha, nang angka pasupasu pe mardapotdapot tu angka ari na mangihut. I ma dohononnami tu berenami dohot borunami. Di hamu pahompunami, manjalo pasupasu hamu sian bagas joro ni Tuhanta. Marhite cincin simbol. Cincin na pinasahat ni naposo ni Tuhanta di pardongansaripeonmuna. Na naeng dohononnami tu pahompunami, adong hata ni Debata na mandok di Ende manang na Kidung bindu 8 ayat 6 songon on. Bahen ma ahu songon tintin sahap tu bagasan roham. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu. Naeng dohononnami disi, ompung, ompunami. Asa denggan parrumatanggaon, pelihara ma kasih sian Tuhan i di tongatonga ni keluargamu. Simbol tintin na pinasahat ni naposo ni Tuhanta tu hamu, i ma manandahon molo tung pe haluar hamu sian tintin na pinatupa ni naposo ni Tuhanta, alai molo dipelihara hamu holong di tongatonga ni parsaripeonmuna, ditutupi angka na hurang i di marhite holong naung peliharamuna di tongatonga ni keluarga. Tangiangnami tu pahompunami, molo naeng marsangap ompung, naeng marmulia ho, belajar ma ho sian si Josua. Didok Tuhanta, pir ma tondim jala marsihohot ho mangaradoti hatangku dohot patikki. Manang na tu dia pe ho mangalangka, unang manimbil ho tu siamun manang na tu hambirang. Tu dia pe ho mangalangka, donganan ni Tuhan Debata ma langkam jala marmulia ho. I ma dohononnami tu pahompunami. Boti ma songon on hupasahat hami ulos, hata ni ulos on hurang malo do ompung mandok umpasa, hupasahat ma on tu abangnami dison. Mauliate ma tutu di Tuhan. Tarlumobi ma tong di hamu raja ni amangborunami, naung manguluhon ulaon las ni roha di hita di bagasan partingkian on. Las rohanami hupaihutihut hami sian na sogot, mardalan do denggan ulaonta on. Alani i raja ni amangboru, dohononnami ma tangiang pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Tu hamu saluhutna raja ni amangborunami, eme sitamba tua ma tutu parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, luhut ma hamu raja ni amangborunami diparorot. Emma tutu. Nang songon i ma di hamu berenami dohot borunami. Tangkas tutu molo hata pasupasuna dohot tangiangnami nunga dipasahat anggingku pe nangkin dison. Sidohononnami tu hamu, tangkas hubereng hami hamu marsiolooloan dohot raja ni amangborunami. Balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan. Arimuna ma gabe na marhahamaranggi. Ala tangkas do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Nang songon i ma di pahompunami. Huboan hami do dison ompungmuna Pasaribu. Huboan hami do dison ulos na ganjang. Asa tangihononnami ma antong pasahaton ni Amanta na martua Debata tu hamu pahompunami. Barita gabe, barita horas. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Ulos sitorop rambu, pintanami ma antong tu na martua Debata, asa torop ma di hamu pinompar, ris di anak, ris torop nang boru. Emma tutu. Asa dohononnami ma songon nidok ni situatua, sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami holongnami annon tu hamu, sahat ma hita luhut tu parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu. Boha amangboru, adong dope sidohononmuna? Gabe ma jala horas raja ni tulang nami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Di hamuna na huparsangapi hami tulang nami saluhutna. Dung simpul hamu raja nami di na pasahathon angka parbue ni holongmuna, marhitehite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu i. Molo pe raja nami surduk tangan nami tu adopan ni raja i, ndang na mangurangi sangapmuna raja nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pusuk ianggo so palia, ndang sundat uhum ala sibaenon na so sadia. Sigogoti hami raja nami.